Hai rimchaksoa sakantikon, ripengrang, da·al an·ching Ukraine, Russia, Israel, Hamas, Hezbollah, Iran, uni ja·mano aro ge·sa war a·bachengna am·engahani gimino niangna. Nibo ripengrang, Ukraine, Russia waran bilsi ge·gni adarang batengaha, da·onaba namkujaenga. Uni ja·mano Israel, Hamas, Hezbollah, Iran war ong·na a·bachengaha, jean bilsisa batengaha, uaba namkujaenga. Uni gisepon aro da·batai third conflict, third war ong·na am·engaha North Korea aro South Korearang. Da·o North Korea, South Koreaba dakgrikna am·engaha, war ong·na am·engaha ine nang·ode, indiba maina mai dake aro basakon ine nang·ode nibo bisongni ba North Korea, South Koreani conflict ong·na a·bachenganide da·oni ong·jachim, anga na·songna videoba tariatna am·achim skangon, jagittam skangrangan. Indiba unoara anga indakpile da·ale rajachimmo, nai bon·angaigekon ine chanchiachim, indiba chong·motan unonin da·alona kingking aro da·ode dal·asa dal·engaha. Uno mitingon jabri skangrangonin bisongara balloon-o uan jeko aganode mitchigipa bosturangko, ki·i dakgiparangko chipe una agre dingtang dingtang moila, kachra dakgiparangko chipe chipe, trash dakgiparangko chipe chipeming North Koreara South Koreachi bakana watatna gita dake a·bachengataha. Indirike balloon war-de bisongara a·bachenggrike dongengahachim. Da·ode North Koreani indirike dakatani a·selo ja·mano South Koreani ong·eba North Koreako provoke ka·a gnang video ge·sa release ka·aha je South Koreao donggipa manderangara mai dake suk santio mai dake name kusi katchae dongenga. Indiba North Koreachi donggiparangara mai dake depression ong·gipa rariba indirike ong·e dongenga ine North Koreako provoke ka·a gnang South Koreani ong·eba video tariaha. Da·ode indaken jabri skangrangonin North Korea aro South Korea saksa sakgipinko provoke ka·a gnang gnange videorang tariengachim, news koborango chapa ka·engachim, indaken Cold War-rangde ong·e dongengachim. Indiba uni ja·mano ia antini ning·o salgittam skangan an·ching da·o news nikna gita dake, koborko nikna gita dake man·soaha je Kim Jong Un, North Koreani dictator ineming agana man·gen bikode. Da·ode bian direct South Koreako warning on·ataha je da·o rangsa rangsa North Koreako provoke ka·a ong·ode chinga nuclear-chin godapsranggen ineming warning on·ataha. Da·o bini indirike warning on·ata ja·man ma·sian North Koreaode bian Kim Jong Un-an dal·batgipa bion chu·gimik power, uni ja·mano bini nogipao power donga ineming. Da·ode bini indirike warning on·ata ja·man bini nogipa Kim Yo Jong-ba South Koreako warning on·ataha. South Korea aroba drone-rangko North Koreaona watatnabeha aro ge·samang drone re·baaniko watataniko nikahaode unode dal·a disaster ong·gen ine ineming warning on·ataha South Koreako. Da·ode indake Kim Jong Un aro bini nogipa Kim Yo Jong bisong adasani warning on·a ja·man South Koreako sing·aniko dakaha je mai na·songara provoke ka·bebengama, drone-rangko watatengama ine sing·on South Koreara aganchakaha nai. Chingonide ge·saba drone chinga watatja, ge·saba drone sokanganiko nikjawa. Bisong an·tangsa South Koreako attack ka·na man·a buddhi ba rama chol. Jeko aganode North Korea South Koreako attack ka·aton ian indinari attack ka·atja. South Koreani ong·eba drone-ko watatengana. Da·ode uni a·selosa ka·o nangeming North Koreara South Koreako attack ka·atjok ingipako ba indirike justify ka·na man·a gita dake bisong an·tangsa drone watatenga, mai dakatenga ine story tarie, drama tarie, North, sorry, South Koreani against-o da·o matnangetenga ineming agana. Indiba mingsa katamo, saoba saobarangde aganaba gnang, North Korea, South Koreade bilsio indirike changsa changgnide ong·simaengade, indirike ong·ronge dongaenga bisongni conflict-ko, maiko iako dal·e ra·na ine nang·ode nibo, oe, indirike ong·ade ong·a. Indiba ia chamode maibade dal·e, actually dal·e means de dal·e ong·genma, chone ong·genma. Size-kode da·o agana gita dake man·kujawa. Indiba maibade ong·chongmotgen. Dakgrikani conflict ong·ani intensity namen high ong·aha. Da·ode uni a·selo dakgrik chongmotgen. Chone ong·oba, chona scale-o ong·oba, blast ong·gen, dakgrikanirang ong·gen ineming nikatenga. Aro uni a·selo South Koreaba North Koreako aganskataha. Na·song chingko attack ka·eming chingni manderangko nisiatna, so·otna ba bon·atna nanga ong·ode, na·songni regime-kon bon·atgen, manede North Koreakon gimaatgen, bon·atskagen ineming warning on·atskaha. Da·ode Kim Jong Un sa jokona ka·o nangahakon South Koreani indirike warning on·ataniko knae Ja·mano North Korea-ra mai dakatahana, Kim Jong Un-ra bisongni artillery-rangko, army-rangko, mane weapons, defense system dakgiparangko ra·eming South Korea border-chibakna na·song re·angbo, move ka·angbo, ready ong·boha, inerang order on·ataha. Da·ode uni a·selon na·songna anga aganatenga, maibarangde chone ong·oba ba dal·e ong·oba ong·telgen ineming nikatenga. Indiba mingsa kattamo. Ge·sani ja·man ge·sa, ge·sani ja·man ge·sa conflict, war, mai dake ong·angengjok, mai dake ong·engjok ine nangode. Nibo angade direct-an aganatgen, US-ni aro Russia-ni jak dongtela ia conflict ong·ani ki·sango. Manede bisongni jak dongani a·selon drike conflict ong·enga ine direct aganatna gita rike man·gen. Mainanoba nibo. First-de Ukraine Russia-sa war ong·na gita rike a·bachengaha. Uni ja·mano Israel, Hamas, Hezbollah, Iran, uni ja·mano da·o North Korea, South Korea-ba ong·na amengaha. Da·o ia war ong·anio na·song notice ka·rike nibosing. On·tisa na·song notice ka·bo. Ia war-rango side ge·sachibara US support ka·angode side ge·sachibara Russia dongtelgen. Dereke na·song nibo. Ukraine Russia-sa war ong·na a·bachengaha. Da·ode Ukraine Russia war ong·on nangana batpile Ukraine-ara support man·aha Western country-rangoniko. Jeni a·selo Russia-ra amna gita rike da·onaba man·kujaenga Ukraine-ko. Da·ode indakpile support ka·engahani a·selo Russia-ba mai dakahana, on·tisa na·songko saleming, na·songni tangka paisarang bang·akonba na·song on·atengakonba, de na·songkoba on·tisa noksan ong·atna, on·tisa stretch ka·na nanggen, saleming roatna nanggen ingipao Russia-ba bini alliance country-rangming haita ku·mongahakon. De uni a·selon mai dakahana, Hamas-na Russia support ka·enga. Hamas Israel-ko attack ka·ataha. Uni ja·mano Hezbollah-naba Russia support gnang. Hezbollah-ba Israel-ko attack ka·ataha. Uni ja·mano Israel, sorry, Iran-naba Russia support ka·enga. Da·o Iran-ba Israel-ko attack ka·atengaha. Da·ode indake attack ka·atani a·selo da·o USA da·o only Ukraine-nasan focus on·e dongengachim, Ukraine-nasan tangka paisa on·atna gita rike nangengachim. Indiba da·ode iano war ong·ata ja·mande da·o Israel-naba sualatna gita rike, Israel-naba on·atna gita rike nangengaha. Uni ja·mano da·o North Korea aro South Korea war ong·na amenggipako niata ong·oba na·song apsan case-kon nikatgen. South Korea-nara uchi USA support ka·enga aro North Korea-nara Russia support ka·enga. North Korea-ni army-rangde da·o Russia-ona re·angeming Ukraine-rangni against-oba dakgrikenga. Da·o angni nikatani gitade Russia-sa an·tangni alliance country-rangming US-ko busy ong·ate donna gita dake am·enga, jedakode Ukraine war-o bisong advance-ko man·na gita dake, on·tisa relief ong·aniko man·na gita dake. Aro uchiba focus on·e donga ong·ode USA, Ukraine aro Israel-o rakken focus on·e donga ong·ode uchi da·o South Korea-o North Korea-ko completely Russia support on·eming attack ka·dilatna am·gen. Now, let's see aro mikkangchi mai ong·anga. Indakeming anga updated video-ko na·songna tariatelgen, ra·batelgen, indakeming na·song sengsoibo ua video-ko. Indakeming da·alni video-de ianon bonaijok, na·song nisoenggipa sakantikon bilongen miteljok.